Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batuk dan bersin adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernafasan, serta untuk mencegah benda asing masuk ke saluran nafas bawah. Berikut etika batuk dan bersin yang benar. 1. Saat batuk atau bersin, tutup hidung dan mulut dengan tisu atau sapu tangan. Jika tidak ada, gunakan lengan baju bagian dalam. 2. Segera buang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. 3. Lakukan kebersihan tangan dengan air dan sabun yang mengalir atau dengan cairan berbasis alkohol dengan langkah yang benar. 4. Gunakan masker dengan benar. Menerapkan etika batuk dan bersin yang benar dapat mencegah penularan virus di lingkungan Anda. Mari bersama menjaga lingkungan kita.